Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumih. Soal yang ke-76, hal nadkhulu, apakah boleh nadkhulu masuk kita al-badiyata akan badiyah ulan hutan belantara bila zadin tanpa bekal, karena dengan alasan tawakal lawan Tuhan. Wa mal muradu biqaulillahi ta'ala, dan apa yang dikehendaki dengan firman Allah, wa tazawwadu, berbekallah kalian, fa inna khairaz zadi taqwa, maka bahwasanya sepaling baik bekal adalah takwa. Jawab, idza kunta, apabila adalah engkau, qawiyal qalbi, kuat hati, wathiqati billahi, dan kuat berpegang dengan Allah, fala ta'khudhiz zada, maka jangan engkau mengambil bekal. Menikam kuat saja lawan Allah beingkut, ikam gak ada perlu bekal, karena Allah itu maha segala-galanya sudah. Tapi sekali lagi, bila kuat hati lawan Allah, kuat beingkut lawan Allah. Wa illa, jika tidak, faf'al, maka perbuat olehmu. Wa illa, jika tidak kuat hati, jika tidak kuat berpegang dengan Allah, faf'al, maka perbuatlah olehmu, mislal awami, seumpama orang awam. Mislal awami, seumpama orang awam. Gawi nangkaya orang awam, yaitu berbekal. Wa ammal ayatu, adapun ayat nang tadi, wa tazawwadu, berbekallah kalian. Faqila, maka dikatakan, maknaha, makna itu ayat, zadul akhirati, yaitu bekal akhirat. Jadi maksud wa tazawwadu itu berbekallah kalian untuk akhirat, bukan berbekal dalam perjalanan di dunia nang ini. Wakila, dikatakan juga, ada pendapat itu khusus ayatnya, berbekallah kalian, kalian itu khusus. Nazalat, turun ini ayat, nazalat, turun ini ayat, fi qaumin, pada satu kaum, min ahlil yamani, dari penduduk Yaman. Kanu, adalah mereka, yadhhabunal hajja, pergi mereka al-hajja, akan berhaji, mulai Yaman, bila zadin, dengan tanpa bekal, wa yu'dzunan nasa, dan mengganggu mereka an-nasa, akan manusia, fi talabiz zadi, pada menuntut bekal, minhum, daripada mereka. Nah, ini salahnya. Ada sekelompok kaum dari Yaman berhaji kada berbekalan, tapi maintai anu kakawanan, maintai anu manusia sampai dimakan bayi intal manusia. Nah, itu ada tawakal ngarannya, nang itu tuh mengganggu orang, menyakiti orang. Soal yang ke-77, halil mutawakkili, bolehkah bagi orang yang bertawakal, ayyakhudhaz zada,
bahwa dia mengambil bekal bisafari pada musafirnya. Wa mal hukmu fi dzalik, apa hukum pada itu mengambil bekal. Wa mal hukmu, apa hukum fi dzalik pada yang demikian itu mengambil bekal. Jawab, lahu boleh bagi orang yang bertawakal akhdhuz zadi mengambil bekal. Jadi artinya kada merusak tawakalnya. Lianna sya'na, karena keadaan tawakal itu, karena bahwasanya keadaan ini tu'alliqu berkaitan al-qalba akan hati. Ini masalah hati keadaan ini nih. Bukan masalah di zahir. Tawakal tuh di hati, sabar di hati, syukur di hati, zuhud di hati, cinta di hati. Farubba hamili zadin, berapa banyak orang yang membawa bekal. Mutawakkilun, bertawakal dia, karena hatinya kada beingkut lawan bekal. Hatinya beingkut lawan Allah. Hatinya beingkut lawan Allah. Penting hati kita. Berapa banyak orang nang berdagang di pasar itu tawakalnya kuat benar lawan Allah. Dia bujur-bujur kada beingkut lawan dagangannya. Nya beingkut lawan Allah nang memberi rezeki. Sementara orang-orang nang di rumah nang kada sincarian, berapa banyak nang kada ditawakal. Karena apa? Karena hatinya mengharap orang memberinya, mengharap orang datang lawan inya, materi amplok kipayah. Hari ini aja ada di amplok kipayah nih jah, kelaparan nama aku. Mengharap orang mau undang, mengharap orang memberi hadiah. Jadi ini masalah hati, masalah hati ini nih. Warubbaman, berapa banyak orang lam yahmiliz zada, kada membawa akan bekal. Nyaman aja, berapa banyak orang yang kada bercari, berapa banyak orang yang kada berdagang, berapa banyak orang yang kada berusaha, di rumah aja begana. Wa qalbuhu, bermula hatinya, mu'allaqun, digantungkan, bihi, dengan bekal. Hatinya itu bergantung lawan bekal, hatinya bergantung lawan usaha, hatinya bergantung lawan dunia. Jadi akhirnya kada kau jadi patukan. Orang yang di pasar berdagang, begawi ini tapi hatinya kada beingkut lawan usaha, hatinya kada berharap lawan usaha. Tawakal inya kuat benar Allah Ta'ala. Aku ini daripada aja berdagang inya, menjalankan syariat Nabi menyuruh, Tuhan menyuruh juga berusaha, tapi hatinya kuat bahwa nama memberi rezeki itu Allah. Tawakal kuat benar. Berapa banyak orang-orang yang seperti aku nih, misalnya di rumah aja tuh, dipandang orang dunia lah, wah kau tawakal sin kuat benar, tawakal kuat benar, belum tanto nang kayak dia aku nang ini nenek. Mun hati masih berharap orang datangan memberi duit, hati berharap orang membantu, bah itu ngarannya kada bergantung lawan Allah, kada tawakal lawan Allah nih tuh, masih lawan manusia nih tuh. Wa hamluz zadi mubahun, membawa bekal tuh mubahun. Wa hamluz zadi, bermula membawa bekal, mubahun, dibolehkan. Bekal tuh boleh, bercari boleh, berdagang boleh, berusaha boleh. Apa? Dan itu disyariatkan oleh Tuhan, diajarkan oleh Nabi. Jadi jangan terpengaruh
dengan zahir. Hebat sidin nu jangan ada sincarian tawakalnya harat. Tapi amun hati masih berharap lawan manusia, mengharap orang datangan, mengharap orang memberi, di sisi Allah tahu lekam harat orang yang berdagang itu tah, harat orang berdagang. Karena apa? Karena orang yang berdagang ini berharap lawan manusia juga, tapi kuat harapannya karenanya berusaha aja. Tapi amun orang yang di rumah nih bujur-bujur kadada tawakalnya lawan Allah, harapannya lawan manusia itu begitu kuat. Tak kuat nang di rumah nang ini daripada nang di pasar. Ini bercari aja. Nang diberi orang gak ada kayaknya aku bercari aja nya. Amun nang kayak di rumah aja bercari kada nang apa kada, tapi hati berharap orang memberi sing kuatan anunya tuh. Harapan itu pas lumbus orang ada besaruan sakit hati sedih. Ya bulan puasa tadi ada video apa tuh sudah aja artinya apa jam 4 sudah aja ada desaruan juga buka puasa aja maka sahur lon gabin aja ada kulihat asal lucu ada juga lihat itu juga. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam yahmiluh, sungguh adalah baginda Nabi yahmiluh, membawa Nabi akan bekal. Nah itu kiasannya yang berusaha ke pasar, berdagang ke pasar itu maksudnya kiasakannya. Masuki hutan belantara kehidupan. Bolehlah kita dalam menjalani jalan kehidupan ini nih ada bececarian sudah ada bekal-bekalan sudah baik ikut Allah Ta'ala aja menjaga dan mengharap hati bebekal becari orang-orang nang begana di rumah aja toh bila hatinya berharap diberi orang berharap diatari orang becari aja gen abdal becari bahumakah manurihkah manurih bakabunkah itu daripada hati mengharap orang mengharap berian orang. Tapi amun hati kada mengharap orang memberi baik disuruh begenah aja. Hati kita tuh kadada mengharap orang memberi, hati kita kadada mengharap orang menjulungi segan bekal segan ungkos kita sehari-hari dan selama ini terjamin aja becarian kada terjamin aja sih den. Nah orang nang kayak itu tuh jangan berpindah-pindah lagi kan becari begenah aja di rumah beramal aja perbaiki hubungan lawan Allah perbaiki hubungan lawan Allah perbaiki ibadah perbanyak zikrullah perbanyak salawat kepada Rasulullah. Sudah rezeki beluruk datang lawannya. Soal yang ke-78 ayyuhuma afdalu, apa jua dari keduanya itu afdalu lebih utama. Keduanya itu apa? Mengambil bekalkah atau kada? Berbekalkah atau kada? Dalam masuk ke hutan belantara kehidupan nih. Artinya becari kah kada? Becari kada? Mana afdalnya nang becari ke toko, nang becari ke pasar, nang becari begawi di perusahaan. Lawan orang nang kada sincarian. Mana afdalnya? Nah, jawab yakhtalifu dzalika, berbeda yang demikian itu, berbeda yang demikian itu bikhtilafi hali syakhsi, dengan berbeda keadaan seseorang, dengan berbeda keadaan seseorang. Jadi hukum itu kada kawa di pukul berata. Jangankan pukul barata masalah hukum,
masalah baju hajagin ngadakawa ukurannya pukul berata cagar ngadeta pakai baju ukuran sama, misalnya harus sama kita ukuran baju, ada kawaam neta, ada kawaam. Apalagi hukum dah, kadang-kadang hukum tuh kayak kita boleh, bagi orang kada boleh, bagi orang boleh, bagi kita kada boleh. Contoh nang kayak makan babi dipukul berata, kada boleh berataan, kada mesti. Mungkin ada orang yang keadaan darurat di ujung mana sana inya, artinya bila kada makan daging babinya cagaran mati, nah sang mudarat, boleh baginya makan babi. Wadah kita kada boleh, kita kada boleh karena kita kada dalam keadaan kelaparan, kada dalam keadaan kesusahan. Tapi di Afrika sana banyak orang-orang muslim nang artinya napa nang kelaparan, daging babi ada, boleh memakan dalam keadaan darurat itu. Jadi hukum haji oleh Allah Ta'ala berbeda dengan perbedaan orang. Fa in kana mimman yaqtadi bihin nasu, fa in kana, maka jika adalah itu orang, mimman daripada seseorang, fa in kana, maka jika adalah dia, mimman termasuk orang, yaktadi yang mengikut bihi dengan dia annasu oleh manusia, fayahmiluhu, maka dia membawa akan bekal, liyubayyina, untuk dia jelaskan, anna dzalik, bahwa itu membawa bekal, mubahun, dibolehkan, wayanwi, dan dia berniat, bihi, dengan membawa bekal itu, ighatsatal malhub, ighatsatal malhub, menolong orang yang kesusahan. Fal akhdhu lahu afdalu, maka mengambil bagi bekal, afdalu, lebih diutamakan. Fal akhdhu, maka mengambil bekal, lahu, bagi itu orang, afdalu, lebih diutamakan. Fal akhdhu, maka mengambil bekal, lahu, bagi itu orang, afdalu, lebih afdal, lebih diutamakan. Orang nih panutan di kampung, apa-apa gawian sidin turuti orang. Jadi sidin amun aku begana di rumah aja habis begana orang-orang, karena di rumahan aja juga sangkaan kena berusaha berdagang tuh ada boleh kada baik. Akibatnya ekonomi umat merosot, nang menguasai ekonomi karena orang-orang Cina, orang-orang kada Islam pas haraga dilarang ibuannya, nang tugih buannya kita makan kayak Indomaret, Alfamart, itu seluruh Indonesia menyebar. Sakabu diparingin ini aja Indomaret tuh 3 situ, Padu Piring, Rica, lawan Gunung Pandau, Indomaret 3, Alfamart 2, di Rica lawan di Batu Mandihan, Kabupaten Balangan. Nah lalu memenang itu, lalu ada ulama-ulama kita nang terjun ke dunia bisnis untuk mengajarkan umat kayak apa bisnis nang baik, kayak apa usaha nang baik. Maka ulama tuh menggawe sesuatu nang afdal, lebih afdal daripada ulama-ulama nang sekedar di rumah mengajar. Politik, sekilas orang nang jadi DPR, jadi pejabat itu cari duit. Tapi ada ulama-ulama nang memang punya kemampuan untuk itu, mereka hakun terjun ke dunia politik. Karena amun para ulama pemenang bubuhan tuan guru nang beilmu nang takutan lawan Allah toh menjauh daripada politik, akibatnya apa? Kayaknya nang duduk di politik itu bukan nang bodoh-bodoh, orang-orang nang kada tahu di agama, bahkan orang-orang kafir duduk di sana.
Maka nama ulah undang-undang tuh bubuhannya. Nah, akibatnya undang-undang tuh lalu akhirnya menyangsarakan ke rakyat. Menyangsarakan ke rakyat, pajaklah dinaikkan. Nah, macam-macam. Lalu disitulah sebagian ulama punya kemampuan itu, walaupun disambati orang, walaupun dikuyai orang, walaupun dicaci maki orang, mereka berkorban terjun ke dunia politik. Akhirnya apa? Paling tidak mengurangi barang, mengurangi dari apa kerusakan yang ditimbulkan oleh orang-orang bodoh. Ini kiasnya aja nang ini itu di situ tuh. Matinya situ tadi pal akhdhalu afdalu, mengambil bekal bagi itu orang lah, afdalu lebih afdal. Orang tuh dia artinya diikuti orang, jadi panutan orang, dan dia itu mengambil bekal itu untuk membantu orang. Paribasanya cakanan dikiasakan lain inya mengambil kesempatan untuk jadi DPR, mengambil kesempatan untuk jadi pejabat. Nah, itu untuk membantu orang. Nah, contohnya wakil presiden kita tuh Kiai Ma'ruf Amin. Mudah-mudahan Allah sehatkan sidin. Kiai Ma'ruf itu napa kurangnya sidin sudah jadi ketua Dewan Syura PBNU. Pesantren ada sidin. Ketua paling tinggi pimpinan PBNU tuh sidin paling tingginya ketua Dewan Syura sudah. Dan bila jadi tuan guru tuh dihormati orang, makin Tuhan, makin berpuah, makin Tuhan, makin berbarakat karena semakin dekat lawan Tuhan. Nah lalu sidin itu dianggap Tuhan apa itu ya, sudah Tuhan umur sudah 70 lebih, 80 lebih, bercalon jadi wakil presiden, haus jabatan, gila jabatan, cinta dunia, berkorban sidin. Hakon aja sidin dicaci maki orang, hakun aja sidin disambati orang, hakun aja sidin dihina-hina orang. Padahal amun kada kaya sidin ayo siapa nang kau memadahi amun Kiai Ma'ruf ini kada berkorban untuk itu, kada mengambil kesempatan nang itu, nang di sekeliling Jokowi itu orang-orang kaya Luhut Binsar Panjaitan itu orang Kristen. Megawati nang Megawati itu nang memandiri nang memadahin bebinan wahini banyak ke pengajian perlunya hanja. Ayo bubuhan nang itu kehendak nang dekat presiden, akhirnya terpengaruh sehingga kebijakan Jokowi ini akan menyengsarakan rakyat. Lalu akhirnya Kiai Ma'ruf bakalah sidin tinggalkan kedudukan terhormat sidin sebagai kiai, sidin tinggalkan jubah kemuliaan sidin sebagai ulama, dalam pengertian apa sidin dicaci maki orang, siap dihina orang, karena dianggap orang sidin cinta dunia, rakus jabatan. Pada sini berkorban untuk kita, berkorban untuk umat. Karena Kiai Ma'ruf itu menurut satu sumber dikatakan keturunan dari Syekh Nawawi Al-Bantani. Nah, kita ini tahu sambati orang, hanya tahu celah, tahu mencaci maki lawan orang, kada mengerti napa niat orang, kada paham napa tujuan orang. Wa in kana, dan jika adalah dia qawiyal qalbi, kuat hati beingkut lawan Allah, ghaira muqtadin bih, bacaan ghaira muqtadin bih, tiada diikut dengan dia.
nya hatinya kuat beingkut lawan Allah. Tapi orang kada mau umpatinya, batar kulahu afdalu, maka meninggalkan bekal lahu bagi itu orang, afdalu lebih utama, lebih afdal. Jadi amun hati kita nih kuat aja beingkut lawan Allah Ta'ala, tapi orang kada peduli julun kita nang kita ada kah, kada ada kah. Contohnya kayak di saruan, hadir kah, kada kah, orang cuek aja lawan kita. Lah itu adalah satu isyarat dari Allah agar kita di rumah aja, memperbaiki nang ada, membaguskan nang ada, memperbaiki hubungan lawan Allah. Yalah. Tapi sekali lagi hati kuat, kada beingkut lawan makhluk, kada berharap lawan makhluk. Itu apalagi mengamis-ngamis lawan makhluk, berharapan orang nenek. Nang di hati aja ada tak kuat hati berharap lawan manusia. Lebih kuat itu daripada berharap lawan Allah. Berusaha aja sudah, berusaha. Berdagang aja sudah, ke pasar menurih aja kah. Tapi bila orang tuh hatinya kuat lawan Allah, hatinya kada berharap lawan makhluk, dan inya kada diikuti orang juga, kada disurut orang, kada dipandang orang, kada diperhatikan orang. Nah itu orang yang kaya itu lebih baik begana di rumah aja, lebih baik begana di rumah. Kalau selama ini dicukupi Tuhan aja makan minum sehari-hari, di rumah aja. Orang yang kayak itu toh ada usah bercarian nih, ada usah berusahaan nih, di rumah aja beramal. Karena Allah nang mau urusi rezeki orang nang kaya itu, Allah langsung nang mau urusinya lewat hati hambanya siapakah dibukakan. Kemudian limadza yalzamu tafwid. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma alanna wa ma asrafna wa ma anta alam bihi minna. Antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma rzuqna al-ulum al-ladunniyah wal fuhum al-thaqibah wal istiqamah wa ikhlasan niyyah wa husnal khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.